ʻIkai te u talanoa ko e taumani naʻe siʻa ʻa e ako, pe naʻa te hū pē ia ki he kinitakāteni. ʻIkai ke u talanoa pisinisi, ko e pisinisi foʻou eni ʻe fiha hono fokotuʻu, mo ne mate pē, ē? Fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ko eni, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke vahevahe atu eni, ʻoku ou tui pē ʻe hoko e tokoni mo e fakamanatu kiate kitautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e lisi ko eni ʻoku tuku atu ki muʻa ʻoku lahi e lisi ia. Naʻa te kau ha feʻauhi, ko e te foʻi ʻuluaki ʻaliaki tuʻo taha pē feʻauhi ko ia. Pea ʻosi ko ia ia pea te tala kita ʻoku te kovi kita. Ē, ʻotomētiki pē haʻu e fakakaukau hala ki hoto ʻatamai. Koeʻuhi ko e ʻikai ke te kau he lau. Ē? Kae kimuʻa ko ē pea te toki kau ha feʻauhi pe ko e sivi. Ē? ʻOsi ʻi ai e mateuteu ia kita mo e loto lahi ia kita. Mahalo te te lava e sivi, mahalo te te kau he lau. Pea ʻalu atu ʻikai ke ola lelei e foʻi feʻauhi. ʻOsi haʻu pē ʻa e ʻatamai ia ko ē ʻoku hala, mo e fakakaukau hala kia kita. Ko e talanoa mālie e folofola ʻa e ʻOtua. Talanoa Keini pea mo ʻĒpeli. Ko e ʻalu atu ʻa Keini mo ʻĒpeli ke fai e feilaulau, tau ʻilo pē e talanoa. Tali ʻe he ʻOtua e feilaulau ko ē ʻa ʻĒpeli, ka ʻikai ke ne tali e feilaulau ʻa Keini. Ko e talanoa folofola, ʻosi pē ko ē ʻa e feilaulau, haʻu ʻa e palani hala ki he ʻatamai ʻo Keini, ke ne hanga ʻo fakapoongi hono tokoua. Ko e meʻa ia ʻoku hoko he kuonga ni. Ko e mālohinga e fili, ko ʻene hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ha meʻa ko e second chance. Ē, sio ki he mālie. Ngalo ia Keini ʻoku ʻi ai e meʻa ko e feilaulau fika ʻuluaki, feilaulau tuʻo ua, toe haʻu e feilaulau tolu. Ko e foʻi feilaulau tuʻo taha pē. Kovi ai pē hono loto, hū e fakakaukau hala ki hono ʻatamai, mole ai pē ʻa e palani ʻa e ʻEiki ki heʻene moʻui. Sio ange ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku hoko he toʻutangata ko eni. Pea mo e kākā ʻa e fili, mo ʻene hanga ʻo lohiakiʻi e toʻutangata ko eni. Ko e pehē kuo ke tō, kuo ke kovi. ʻI haʻo moʻui ki he ʻEiki, lolotonga pē hoʻo fai ia pea ke foʻi koe pea ke holomui koe. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e second chance. Ē? ʻE tō e māʻoniʻoni ki he 50, ʻe toe tuʻu mai pē, sio ange ki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e first attempt. Pea ʻalu atu ko e fehālaaki, toe haʻu. He ʻoku taukei maʻa e ʻOtua, ʻoku ne fai meesi kiate kitautolu. ʻI he moʻui ko eni, kei feʻao e kakai tokolahi pea mo e palopalema ko eni. Ko e foʻi ʻaliaki tuʻo taha pē, foʻi ai pē. Fakalotolahi e vitiō ko eni. ʻOua te ke foʻi he ʻaliaki tuʻo taha. ʻAliaki tuʻo ua, tuʻo tolu, ʻoku kei moʻui hotau ʻOtua pea ʻoku ʻi ai e faingamālie. Manatuʻi ko e mālohinga e fili. Ko hoʻo tō pē he ʻaliaki tuʻo taha, ko hoʻo kovi ia. Ka ko e ʻOtua ʻoku kehe ia. Talamai ʻe he ʻOtua ia, ke tō, haʻu, te u tokoniʻi koe. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē, he ʻope.